Dolig yn cyrraedd Dregaron. Oes digon o dwrcis gyda'r dan? Oes, digon i bosi'r 5,000. Os pawb wedi sorto'n rhegion mas? Mae llwyth wedi bod yn prynu wrthon ni. A ni de, mae siop yn wag. Gwych! Pob peth wedi sorto a phawb yn Dregaron yn barod ar gyfer yn y Dolig. Sefwch fi ni. Fi mae dymlo'n tan yn wedi seren a fi gyhoedau. Bach o bach, beth ti'n man? Fi o'n i wrth i nithwr. Wel, i tro bach o ddyn a nithwr. Wedi, oedd diwedd hynna nawr. Beth yn y byd? Mae hyn yn disaster. Dim dewis amdani, mae'n rhaid i ni ffono o dyn mawr. Boi, Mr. Pugh? Na, gefwyn mwy pwysig na fe. Steve? Bach a bach na ge. What? Pwy de? Wel, Sean Conn wrth gwrs. Gwnaed Teams Co gyda fe nawr. Os rhywun yn gwybod i wser hwnnw. Ydw fi yn corneswyn at hopecompany.net. Hysht, mae fe'n canu. Ho, ho, ho! O Catherine Hughes. Siwrt mae pethau'n Dregaron yna. Chi'n barod i fi alw heno? O, Sean Conn bach, allwch chi helpu ni? Drychwch, ni wedi cael disaster. Mae'r seren wedi mynd. Chi'n gallu helpu ni? Ho, ho, ho! Sef amser gyda fi, ond mwredd sy'n gobydd caneri gyda fi gyrra Dregaron heb y seren yna. Wech chi wylo amdani gloi, neu bydd plant Dregaron heb anrhegion leni. Wel, Sean Conn bach, os nag i chi gallu helpu ni, pwy sy'n mynd i? Helo? Sean Conn? Chi'n clywed ni? Chi ar mewt? O, reconnecting. Be sy'n bod ar y Wi-Fi yma? Rhywbeth arall rhaid fod codi'n cabinet nawr, to? Wel, mae eisiau dal ydy hyn yma. Wel, ffôn o Chief Superintendent a Detectives ac wedwch wrth i nhw am ei siapoi. Mae'n rhaid i'r seren fod ar fi gygoeden cyn hanner nos heno. Ni fi ddim Dolig i Dregaron. Na ni, rhywbeth arall wedi ganslo yn Dregaron. Ni dal yn ars am ystyried, dod, a nawr, falle gollon ni'n Dolig. Typical! Reit, helwn ni neges nawr i'r Chief Superintendent. Gyda chi hefyd ti, sydd eisiau ni soto cyn Dolig. Mae rhaid ti cofio disiau doeth, mae Dregaron a le tawer. Sy'n pobl drwg yn mewn Dregaron? Sa'i di gweld dim byd yn digwydd mas ache. Wel, dwi ti ddim yn gallu gweld bellach nad y drwm, ta be? Ie, sdim byd wedi digwydd mas Operation Julie yn y 70au. Diolch byth, mae'n neis cael bach o quiet life. Beth sydd nawr sim sionen i gael? Ar gwbl yn y dreg, Cymhori'r Cafe News wedi cysylltu. Peidiwch gweud bod wedi parco'r y double yellows to? Na, gwath! Am beth yw yna, sa'n gallu gweld. O, felly enwch yn mas yn wir. Seren coed yn y dref wedi ei ddwy. Mae angen i fynd nôl ar yn canol nos neu ni fydd y Dolig yn Dregaron eleni. Seren? Pa seren? Wrth gwrs bod seren bod ar ben y goeden. Mae hwn yn yr gyfwng. O, di na'n meddwl, sa'n ni gael big bach cof a fynd wedi bod mor dda eleni fyd. Wel, ni wedi cael fy annual leave, no, ar ôl gweithio mor galed eleni. Meddwl ar waith, mae'n yn rhy pedwar fy lawr y dre ar unwaith, sy'n eiddan nhw choffi, a cofiwch i'r detectives gorau y la. Fe chi am dal i boes? Edrych am gliwiau trwy gydol y dydd.
Lliwiau mewn maneg hir. Chwilio nofalus fe welwch chi, sdim un dirgelwch yn ormod i ni, achos ni yw'r detectives gorau'r y byd, yn chwilio lliwiau o hyd ac o hyd. Defnyddiwch chwilwydyr i edrych lan a lawr, i weld y pethau bach a'r pethau mawr. Reit y boes, mae rhaid i ni shifto ddim, sy'n ni ffeindio'r clues mae go gloi. Diog a lliog nid ydyn ffwl, methu dweud un peth am detective Dol. Dim dall ddim yn gall o mae ganddo ddaw, a doedd yn ei cadw ar y trywydd iawn, achos ni yw'r detectives gorau'r y byd, yn chwilio lliwiau o hyd ac o hyd. Defnyddiwch chwilwydyr i edrych lan a lawr, i weld y pethau bach a'r pethau mawr. Ble mae dechrau gwedwch, a ble mae dwl? Ond boi mae liability. Wel, mae lot o bobl busnes pwysig iawn o'r Dregaron. Mae rhaid bod rhywun wedi gweld hwnna wir. Ie, ti'n iawn doedd, mae hynna'n fan dda i dechrau. Ewn ni gofyn pawb os maen nhw wedi gweld unrhyw biliau. Let's go de! Mae'n bryd o rocio rownd y siopau. A falle wylwn ni dwl ar y ffordd hefyd. Ti'n rhedeg rownd y siopau, gobeithio bod dim gormod o views. Well i ni dechrau shifto, neu chief fydd yn hoff i Jews. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i pawb yn y drip, oes gyda chi Jews. Ti'n rhedeg rownd y siopau, gobeithio bod dim gormod o views. Well i ni dechrau shifto, neu chief fydd yn hoff i Jews. Ble mae'n Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i pawb yn y drip, oes gyda chi Jews. Mewn i bob un siop o'r gweil o lan i'r top i ni ddogau. Rocio rownd y dre a dreifo dros y llibwyr sydd ar fai. Ni'n chwilio ac yn chwilio, ond does dim byd i weld fan hyn. Mae diog wedi blino a gwallt oedd yn dechrau trengwyn. Ble mae'r Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliw. Ni'n chwilio ac yn chwilio, ond does dim byd i weld fan hyn. Mae diog wedi blino a gwallt oedd yn dechrau trengwyn. Ble mae'r Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i bawb yn y drip, oes gyda chi gliw. Mewn i bob un siop o'r gweil o lan i'r top i ni ddogau. Rocio rownd y dre a dreifo dros y llibwyr sydd ar fai. Mae Dregaron mewn argyfwng, rhaid dod o hyd i'r seren clos. Mae Santa ar ddechrau, rhaid coedi rhwng cyn i ni droi nos. Ble mae'r Dregaron, yn y Dregaron, mae hon i pawb yn y drip, oes gyda chi gliw.
CCTV gyda'r Rhiannon. Ewn I mewn. Be? Yr holl ffordd I so Rhiannon? Pam? Pam mor beth wede? Ffordd hyn boes, dewch. Jiw na. Mae lot yn gynnar I ddechrau siop ar y Dolig to. Ni ma'r busnes. Wel, ie. Rhywbeth sy'n mynd y sy'n awd I rannu o'r goeden. Pwy sy'n ei cael y job o William Valley? Efe? Ydyn, expert yn ymwneud â gael o'r syniad cra. Pwy CCTV gyda chi? Sdim eisiau CCTV yn Dregaron. Mae popeth yn sôn nhw. O'n i'n meddwl fysa hon yn dod yn fwy. O'n i'n gweld chi'n byd bwrw y goeden. Ydych chi wedi edrych o dan y goeden rhag ofn bod y siren wedi gwybod? Syniad da efo. Diolch I chi am eich help. Mewn iaith gwahanol. Na, mae fe upside down dot I dallt ar mlaen na'i darllen e. I ddalad ei hirin fydd rhaid chi garlamu at y llinell derfyn, neu fydd bet a bwci. Beth yw'r arddeir mae hynna'n meddwl? Sa'n deall pethau fel hyn. Pwy oedd ma adwaith neithwr? Y dynion tan. Siocyn o flaen I weld nhw. Der mlaen, y gloi awn I, gloi a byd nhw. A le mae dwl nawr? Ni'n ei golli fe to. Wel, detectives, beth sy'n dod â chi o holl ffordd lad fan hyn? Ydych chi gallu gwneud sens o'r cyma? Ni gael bennig ar y job ma wir. I ddalad ei hirin, fydd rhaid I chi garlamu at y llinell derfyn, le fydd bet a bwci. Bwci? Bet? Chi'n hafo rhywun o'r enw Bet? Wel, nag I ti dod I meddwl fi yw, mae rhasys cyfflau yn lan heddi. O, da! Bach o beth I chi gerdded o fan hyn. Sa'n cyrraedd dim pellach na beth I eisiau. Peidiwch poeni, sortau lift mas I chi nawr. Hei, ble chwe fynd? Back dyma ni'r rasys! Cadwch lygad ar y trac. Mae rasys Dregaron yn ôl. Dewch I wylio rasys cystadleol yma ar ddydd Gwener a dydd Sadwrn, gyda chyfleoedd I ennill arian mowr, a gwylio rasys o'r safon uchaf. Dewch I fwynhau cystadlu ar gaeau o'r rychau gyda cheffylau enwog o Berwyn Bomber a Carol Cwter yn brasio yn erbyn ei gilydd. Bydd hwnna'n ras a hanner mae'n sicr. Ni fydd y ras yn ei sioli felly archebwch eich gynnau nawr. Rasys Dregaron, peidiwch o'i methu. Croeso mawr I rasys Dregaron o gaed o'r rychau. Mae'n diwrnod sych, diolch byr. Mae'n amlwg fod i'n mynd I fod yn ddiwrnod arbennig o rasio heddi. Mae'r dorf yn dechrau cyrraedd ac mae'n edrych fel diwrnod prysur iawn I voice y giat. Bwyd ladies. Croeso I rasys Dregaron, 5 punt mynediad plîs. Mae bwcis drafod a pofod chi bod os o'r eich bet. Ie, a mae digon o bwyd a diod yma Scots neu merchnau rai Celtic mae'n enw. Mae hwnna'n wyfan fyd. O, diolch yn fawr iawn I chi. Diolch. Diolch yn fawr. Mae'n mwy nawr.
Wel ie wir, mae'n prysuro yma. Tybed pwy fydd yn fuddigol heddiw. Wrth clywed y bwcis prynawn yma, dim ond 2 ceffyl sydd yn debygol o ennill heddi. Wel ie wir, Caron Cruiser y ffefryn mae'n siŵr, ond ti beth yn gwybod gall unrhyw beth ddigwydd yma yn Dregaron. Dewch i ni cael gweld pwy yw'r ffefrynnau erbyn hyn. Caron Cruiser 5-1, dim ceffyl yma heb colli'r artilleri eto. Gewch Delfan di fan hyn, Caron Cruiser 7-1. Peidiwch gwaendu'r llyll, dim os 1 ceffyl o hwn. Mae Berwyn Bomber heb colli'r artilleri eto chwaith. Dewch yn gwaith rhywch beti lawr. Mae'r ras yn dechrau mewn 10 munud. 10-1 Berwyn Bomber odd gofod dydd. Caron Cruiser 7-1, Caron Cruiser 7-1. 5-1, Caron Cruiser 5-1. Betiwch Berwyn Bomber ennill, 10-1. Odds arbennig yma, a sôn am arbennig, drychwch ar y dorf eleni. Mae'n llawn dop yma, ac ambell i fascinator yn fwy na'r jockeys. Dewch i ni fynd lawr i gwrdd o rhai o'r ladies sydd yma heddiw. Wel, dyma ni Marlen i to. Siwr i chi gyd. Helo, ni'n iawn, diolch at eitha. Wow, fi'n licio dy fascinator. O, diolch, ys fy'n edrych a di dag i'n casglu newydd. Mae e'n neis. A ti wedi dod i ben i gael y match o tegwr yn spot on. Mae hi, oedd mae'n boen dod. Mae nhw'n gwasgu'n barod tip sôn am seicw menydd plis. Sôn o dynion fan bod ei hanedu. Chwyr eich bets lawr eto. 10-1, nes i roi bet lawr i Caron Cruiser 7-1. Mae'r odds yn dda yma heddiw, gobeithio fydda'n ennill. Mae ni bag bach newydd arna ar gyfer y Dolig, Jiw a fi. Mae'r holl betio gwyllt yma codi wan bwyd yna. A fi de, rwy'n gallu rodi'r burgers o fan hyn. Dewch i nôl burger a chaws gyda sglodion, dim ond i 5.50. Popcorn a chraim, 2.50 ar un. Jiw, mae lot o bobl yma heddiw, mwy fi erioed wedi gweld. Oes, efallai achos bod Caron Cruiser a Berwyn Bomber heb golli yn enni, so fydd hi'n ras agos. O ie, wrth gwrs, siocled boeth i gadw chi'n gynnes cyn y ras. Te a coffi, dim ond 1.90 ar un. Gai siocled poeth, please. 1 coffi fi, please. Llaeth dim siwgr os gwelwch yn dda. Dim problem. Cwchi, mwynhau. Diolch! Ni'n agosau at y ras fawr. Dere ni gael mynd lawr i weld rhai o'r jockeys yma'n paratoi gyda 2 munud i fynd. Pa'n meddwl taw ti sydd fyny? Ha, fi sy'n mynd i ennill, a wyt ti'n mynd i fod yn cefn y mynd â chi'n sy'n terfyn? Ha, gawn ni weld. Na, fi sy'n mynd i ennill. Na, fi. Dwi edrych yma i feini chi gyd. Gawn ni weld pwy fi'n ffynddisigol, ddim chi mae'n siŵr. Mae pawb yn barod yma yn y ffeinal fawr. Pawb yn barod i fynd? 3, 2, 1, ewch! Dyma ni, maen nhw wedi dechrau. Berwyn Bomber yn dechrau yna, Caron Cruiser yn agos ar ei ôl. Seren Sowar yn agos iawn i fynd hefyd, heb gwell llawer ohono o blaen yma. Diffws Dynamo yn dafl o lan, Caron Cruiser yn agos ar yr ochr fas. Mae'n mynd i fod yn agos wrth ni roi'r gornel olaf cyn fwrw am adref. Caron Cruiser yn restyn ei mantais, ond mae'n edrych bod Berwyn Bomber wedi newid gyr. Berwyn Bomber nawr wedi ochr i ochr da Caron Cruiser, ond mae'n edrych fel bod Caron Cruiser wedi dechrau arafu, a mae Berwyn Bomber yn cymryd o'r lle cyntaf. Wel, am ras gyffroes. 2
iawn Bedwyn Bomber o'r holl geffylau a jockeys sydd wedi cystadlu yma heddiw. Mae'r joci meddygol ar y llinell derfyn nawr gyda Efa. Gadewch i ni gael glywed beth sydd ganddi ddweud. Diolch i ti, Mike. Dwi yma nawr gyda joci Bedwyn Bomber. Siwr i poni. Am ras sut wyt ti'n teimlo? Mae'r aswyd i gael wastad un cyffroes ac yn cysylltu. Mae'n bleser cystadlu a enllyn hefyd. Roedd hi'n agos iawn o'r ôl y cornel o'r arna. Na beth oedd yn mynd rhaid y meddwl. Yr unig peth ar hynny oedd rhaid dan i am peth nesaf, ond ni'n gwybod oedd hi'n coesi cael ei cael. Rwy'n gyfrchenu i chi ac i Bedwyn Bomber. Diolch yn fawr. Cwt, diolch yn byd. Diolch byth ras yn diolch yn ddyn ni eto. Mae'r cymal ma'n pwyso tynau. O gad y gwyno ochan. Na gyda ti wedi bod yn gwneud trwy'r dydd. Dwi'n mwyn i hanner i. Mae'n mysyn sy'n gwrdd yn drwy di. Di fel sy'n wedi na sy'n eithaf tynach yn y bocs yna. Fe mae'r golau cwch na neu feddwl. Mae'n yn dadw. Wwps. Wel, sori os glywch chi'n rhywiaith anweddus fyna. The joys of live television. Wel, dyna ni am eleni eto. Rhasys o safon uchaf yma yn Dregaron. Ymunwch ni eto blwyddyn nesaf. Nos da! Sori gofyn chi, ond rydyn ni yna yn busnes bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheisio gwmpas y lle? Ie, beth suspicious? Rydyn chwilio am rywiau. A dweud y gwir, ffindiau sy'n un o'r rywiau os o'n un offensive. O, gadewch i fi darllen allan byr. Ymlaen â chi barhau gyda'r antur. Ewch ar frys i'r wachodfa natur. Ar frys? No way, Jose. Sa'n mynd ar frys sy'n man. Wachodfa beth? Beth yn y fideo hwnnw? Cos Carol allan. Gwanta ni. Ac ein chi fynd rhywbeth arall hefyd. Oedd yn sôn i beidol i'r ceffylau. O, cliw arall, bwled!
job beth? Pa enw syml fydde? Ni gael benni gyda job yma wir. Wel, mae'n anodd i dweud achos mae e mor ffodlyd. Ond mae'n edrych fel twm i fi. Case closed! Twm siwm hati! O'n i'n gwybod mae fe oedd e. Fi yw'r unig ddihiren rhwng ffwrdd hyn. Ie, ti'n iawn dod. Ond felly ni'n cario ymlaen gyda'r triws. Just a gofyn. Come on, bant ni, gosgarol. Wel, o'n i'n waco, mae'r sionau 13 yng Nghors Caron cerdded crwydro ffwrdd â ni. Wel, bydd natur, blodau hardd ac awyr iach, a da ffiniau barda ni'n y bore bach. Mae le llawn hanes, yma nawr yn samser maith, yn le i'r bobl dorri mawn am reis na'r ffaith. Lle bydd ein rhywffordd, yma'n cludo nôl am lan, fel y tref ei gerddwn unau yn ein blaen. Ni'n joio wacfam yn hyn ni, yn marcho'r gorsiau 13. Ymlaen y crwydro'n unau'n ffri, ie, cefwyr hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie, cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Cefwyr hapus, cefwyr hapus, ie, cefwyr hapus, hapus ydyn ni. Fi joio cefn gons. A fi joio celfen. Fi'n hoffi gwara hadar. Mae elych a hyd ar y gol. Fi'n hoffi dod am y hefyn yn creu y gwgw. O, y gwgw mor beg! O, odi fi'n hoffi gwad y gwgw. Rhywun yn colli hon, so wy'n yma nawr. Ewn i fel fe i'r ben. O ie, syniad da! Mae angen cadw gors yn lan. Mae'n neis da
dweud y gwir o tred adverteithio fan hyn. Oedd yn mynd i gonfyndyn i Aberystwyth. O, hwnna cwl! Lan mynd i'n o gosaf chdi hot. O'r gorffarth o Dregaron. Cohyn hygref. Pam swn yn hoed o'r rybys yn y byd? Mae angen cadw y gwrth yn dda. Mae fe'n edrych fel mae colli wedi mynd yn sylwn. Ydy ti'n iawn na? Wedi mynd i ben. Fi dysau hygref ar y gwrs. O'r gwrth ar ffôn Tregaron. Sori boen i chi, ond rydyn ma'n busnes bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas eich lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydyn chwilio am gliwiau. Fi wedi ffindio hwn. Dewch i fi gyda'r llinell wir. Ewch i'r lle ble mae gwin a whisky ac yn ôl y sôn mae'n gorffwys jwmbi. O, gwrdd. A sôn am orffwys yn gwmwys beth dwi eisiau gwneud. Wel, mae'n rhaid mae'r talbot fan yn siarad amdano greu. Come on de, ble mae'r bws ma? Ti'n lle mynd, fi wedi ffeindio hwn. O, cliw arall, darn o defnydd di. O, Batman, mae ie wisgo clogyn di. O, dwl o wombat. Pwy arall sy'n wisgo clogyn di? Wel, Tomsian Catty wrth gwrs. Ond wedyn ni'n slipo draw'r talbot, tra gofyn bod yna cliw arall na. Hwyl! Ie, unrhyw sôn am y seren? Wel, daeth y detectives mewn i'r siop at ei bore yma. Ie. Di sy'n am dalltyn yn gwybod le i ddechrau. The blind leading the blind. Ie, weles i nhw wedyn, hollol clueless, literally. Wel, clywes i bod nhw wedi dechrau wylo clues. Ac yn doch iaf, mae'n edrych yn bod debyg mae fi Tomsian Catty sy'n gyfrifol. Typical! Garanti roi fe oedd e. Yw'r unig bad boy rhwng ffwrdd sa'n i clywed yn beth yn y siop yn y gwall. Beth o? Fyna mae'r gosbi gyd fel arfer. Chi, ni'n gweithio'n galed yn y siop na diolch yn fawr. Bydde hwn byth di digwydd slawer dydd. Be ti'n meddwl? Wel, meddyliwch am o hanes gwych Tregaron. Pa hanes? Wel, mae Henry Richards sy'n dechrau. Dyna fi boed da. Apsoto'r heddwch yn mor arbennig. Mae wedi enwyn ysgol ar ei ole. Edrych ar hanes y pwthwyn, yn y cerdded drwy'r dreg gyda'i defaid. A beth am y tîm oedd yn mynd heimlo i gael ysgol yn? Rwy'n cael aber a cadw. Pa mor handi roedd hwnna erbyn hyn? Os chi eisiau mynd i ymgyrffyrddyn ar y trynyddi yma, rhaid i chi'n mynd ymlaen i Shrewsbury, Gwarthus. Heb sôn am y syrcas. Syrcas? Pa syrcas? O, bore Gwyners yn y mat, chi'n meddwl. Ie, mae fel syrcas na pryd yn ni. Nage facha. Y syrcas. Y syrcas. Daeth i Tregaron yn flwyddyn 1948. Wel, na chi digwyddiad o hanner. Fi'n cofio fy fel tasau fy ddoi. Circus, Afro circus,
broad face and a nice hip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that a bit tight and woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that a bit tight and it. Oh, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yes! Original cute body make a man more than cute. You don't need no makeup. Original cute body make a man more than physically fit, physically fit, physically fit, woman. Physically fit, physically fit, physically fit, woman. I like to move it, woman. I like to move it, woman. I like to move it, woman. You like to move it. I like to move it, woman. I like to move it, woman. I like to move it, woman. You like to move it. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Think she on the ocean that the beat tight in. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Think she on the ocean that the beat. Let's roll, let's roll, let's roll. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. 3, 2, 1. Hallelujah! Siambl siwr, I fod yn hopeless! O, gwe, gobeithio bydd ych chi well erbyn hyn o pan fydd y crowd yn ei gyrraedd. Ewch i mewn eto! Pan dyn nhw, gobeithio bydd siarp yn y chi. Tember, beth sy'n bod yn y ddain na heddi, gwedwr byw. Cwna'n syrcas nefi, mae pawb yn weith, ydych ar y acrobat arbennig, y dinglip. Ni'r acrobat gorau'r byd. Edrych ar yn sygwydiadau ni. Ni'n gallu gwneud handstand. Ni'n gwneud chicken cool gyda hwrws. Cool iawn. Ni'n gallu ffitio mewn suitcases. Dychwch ar ein gwisgo smart ni. Ni'n edrych ar hyfryd. Edrych ar y clwyd mor sonio. Ni'n really silly. And silly billies. Fi'n gallu dyglo wy. Ond fi yw clown gorau. Na, ddim dwi lot gwych na ti, George boy. Ni'n mynd i wneud pawb gwerthu. Edrychwch ar y llawder, mae'r dyn yma mor gryf. Edrychwch yno ni, dyn nhw'n cryfaf o wlad. Wel, dwi'n wedi teithio o bych. Ni'n ddangos eich hyran. Wysod mawr. Edrych hyn o fi'n codi bwysau mawr. Ni mor gryf. Bydde neb o chwarae byti gyda ni. Edrychwch ar y meis, mor rhyfeddol. Mae'n iawn boes, mae'r ysais o'n adem yma ar hyn o bryd. Relax. O, Ffilm, diolch byth am hynna. Mae'n gwaith Karen fod yn dawel mor hir. Gadewch i ni gyflwyno'n hunain. Ni'r meiniau hapus. Edrychwch ar ein wisgo smart. Ie, edrychwch. Shhh! Boes, gwrandewch! Dwi'n credu bod y bosses ar y ffordd! Gobeithio bod chi weld Mafed, ewch i sefyll. Mae'r syrcas ar ei dechrau! Boes,
Diolch ar fod i gysau. Croeso i Syrgas Dregaron. Diwrnod o hanner. Anhofiau byth o'r syrgas dath i'r dref. Waw, joien i hwnna. A fyne, mae'n swnio hollol wych. Hei, drychwch, mae'r detective neu cyrraedd y talbot. Dia'n ei chwilio am gliwiau, siwr o fod. Fel wedes i, the blind leading the blind. Hey, boys, shw mind? Odych chi dal yn cliw? Les? Mae hwn yn open investigation allan. Allwn ni byth drafod gyda chi. Esgusodwch chi, sori boen i chi, ond rydyn ni'n fawr sy'n bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas i chi? Ie, unrhyw beth suspicious? Ni'n ei chwilio am gwyliau. A dweud y gwir, nath ddyn y dadan bod y rydw yma o sgiau tan. Dewch i gyd allan y bas to bawi. Dy'r eiliad o chwythu chi'n erbyn y ffloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Oes rhaid i ni cyrraedd holl ffordd lan i'r clwb rygbi. O le am y peint dana? Dyna fi gael gweld yr ydyn na wir. Dim eiliad i'w cholli chi'n erbyn y cloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Guinness a chant yn Guinness. Guinness? Beth chi'n meddwl Guinness? Miser Owen hynach am mwyn i fi a Sion. Dau grwp sy'n gwerthu, a drawn glan y bar. Hei, dau allan. Ie. Allwch chi helpu ni gyda'r cliw yma? Ydyn ni'n goffo mynd draw i'r clwb? Dyfeilion i'w chwychu, lle erbyn y cloc. Ewch at y lle sy'n trafod Guinness a stop. Wel, ystod o'n i lle sy'n dal yn trafod Guinness rhwng ffordd hyn, mat wrth gwrs. Yes! Mae hwn yn agosach yna'r clwb, ond dal yn fyll fyd. Cyn i chi fynd, sa'n gwybod os mae'n bwysig, ond ffeindius i'r heddlu yma. Na fe to! Happy trwy'n trwy'n cati yw hyn. Mae hyn mor amlwg. Ie, am unwaith ti'n amdwg, ond felly ni gambio ymlaen, rhag ofn. Bant yn ni de, i'r bat yn dani.
bwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o rhywbeth y lle? Ie, unrhyw beth suspicious? Rydych chi'n chwilio am rhywiau. Ond i ennill y gêm, mae rhaid chi gwybod y sgôr. Cliw hawdd, mae'r tîm yn ymarfer draw ar cae. Canolfan yma wir, mae'r cliwiau I gyd ynddo fe. Come on then, Anthony. Le mae'r busna? Mae gas clywed o'r bws ma. Fi di dweud wrtho ti ddigon, pryd wyt ti mynd I dod â hi mewn am service? As dim amser fi heddi, fi flat out. Fi'n helpu detectives on a special mission. A dim gwybod, soon as. Hola, un
Gofio a seithi, oed y pwll fe gwrw. Hoci, rygbi a phedoedd, dawswyr gorau fi erioed. Tîm yn Dregaron ydym ni. Ni yw y mwyaf, ni yw y cryfa, ni yw cryma, Dregaron ar y bryd. Hoci, rygbi a phedoedd, dawswyr gorau fi erioed. Tîm yn Dregaron ydym ni. Esgusodwch mi, sori boen chi, ond rydyn nhw busnes pwysig. Ydych chi wedi gweld unrhyw beth amheus o gwmpas i chi? Ie, unrhyw beth suspicious? Rwy'n chwilio yn ddian. A gweud y gwir, fi newydd ffeindio hwn a bwysig ôl. Dewch chi fi dewch lle allan gwir. Mae'r helfo ar ben, a'r atebion sy'n clir. Mae'r lleidr yn ogof yn yr ucheldir. Bingo! Gwedes i, Tom Sion Catty. A, ni wedi ffeindio'r sbectol yma a bwysig ôl hefyd. Spectol? Tom Sion Catty ddim yn wisgo spectol, yw e? Falle bod dan y mas. Ie wir, a drwy'ch ar oedran erbyn hyn. Garantid bod eich yn fallu fel rhai wir. Dyna ni! Ti'n gwneud tystiolaeth yn un boes. Banta ni ar ystod Tom Sion Catty. Wel, beth sydd wedi digwydd na? Gyment o ddihirod. Beth sydd wedi digwydd i Dregaron? Yr ymchwiliad yma. Ble mae'r detectives yma? Mae'r amser yn bryn. Pwy sydd ar fai? Spectol. Het ddi. Cerdyn Covid. Darn o defnydd di. Dwi'n teimlo y tasiradau mor amlwg. Ond dwi'n ddiego, sa'i wedi gwneud dim byd. Hesht! Pa'n siarad yn amlwg i ti yn ffeindio? Ie wir, byddwn dystiolaeth. Waledau'n arian gyda enw Tom ar y cerdyn. Ond sa'i wedi cael y vaccine eto. Dan o defnydd ti o dy goti. A mae'n hoti mewn i'n pisyn. Heddi, gobos fel sy'n fel ti nawr. O hwnna'n o'r debyg yn heti. A pha'r effector mae'n amlwg i ti yn ffeindio? Sa'i gwisgo spectol. Contacts yn gwisgo hyn hyn. Come on, boys bach. Chi'n gwybod taw dyn da dwi'n y ffôn? Nid ddim byd fel hyn i'r dymuned. Dwi'n caru Dregaron. Ie, gwed i nawr y llys. Pan fydde di yn flaen dy well, bwboi. Oes, fi wedi gweithio fy mas. Sorry ti, ni sydd wedi gweithio fy mas. Mae fe'n dweud y gwir. Mae Tom Sion Catty yn ddieuog. Beth? Ddieuog? Galwch pawb yn y dref wrth y goeden ar y sgwar. Fna i glir cyfan i chi gyd a datgelu pwy yw'r ffeidr go iawn.
bod chi'n gwybod beth nath e? Dim lot o amser da chi ar ôl. Ie, wir, mae bron hanner nos. Dyna lwcus bod y ceir yma yn ein plith ni. Pwy yw e? Dywch ar y cymi eto. Dar nhw ddefnydd di. Pwy arall yn siŵr dar nhw sy'n gwisgo cot fi? Spectol. Pwy sy'n spectol tebyg i'r rhain? Het fi. Un sain ddiquid enni. Cerdyn Covid gyda mwd dros yr enw. Daeth yr enw yn glir o crafyn mwdbant. Ac mae yna un clyw ar ôl. Ose? Pedwar clyw o'r fe? Yr banc! Pwy sy'n wastad yn cadw banc plastig? Edward! O, sori, bwys bach. Allai esbonio. Esbonio wir? Beth sy'n dacl i weid os ti'n an Edward? Ti di cafflon i gyd. O, pwy mi o'n i? Mae pawb yn dechrau cofio amdana hi. Mae pawb yn siarad am twmsio gati erbyn hyn. Y boi mwyaf enwog ddaeth yn Dregaron erioed gyda nhw. A meddwl o'n i, os allan ni gloi twmsio gati lan, bydde pawb yn anofio amdano fi. A chofio amdana hi. Edward o Dregaron. Sori am byw nes i, a newch chi faddau fi. Sa'n gwybod beth ath yr ostau, a newch chi faddau fi. Ro'n i jyst eisiau bo' chi'n cofio amdana i. Edward o Dregaron, dwi mor flin am byw nes i. Iesu mor wirion, peryglin tre bach ni. A phawb yn gweithio'n galed, a twyll llawn hwyl a sbri. Ro'n i jyst eisiau bo' chi'n cofio amdana i. Edward o Dregaron, dwi mor flin am byw nes i. Sut allan ni yn cofio amdano ti? Lwcus bod ni dyma'r wyllus da, a bod ni gyd yn maddau ti, Edward. Ond paid yn neud hyn to, wir. Pwy rhai sydd yn anol lande? Ie Glein gael dathlu Nadolig yn Dregaron mewn steil. O, hwnna neis i chi gyd. Fi'n addo biafio nawr ymlaen. Nadolig llawen, a diolch. Nadolig llawen!